وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل بدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita masih membahas tentang segala syarat-syarat tayamum. Semalam syarat tayamum jumlahnya ada 10. Yang pertama semalam yaitu menggunakan debu tanah. Yang kedua tanahnya itu harus suci. Yang ketiga tanahnya itu kada boleh mustamar. Yang keempat ada gawian ma'ambil. Ada gawian ma'ambil lawan itu tanah. Yang kelima berapa nih? Yang kelima atau yang kelima semalam? Hah? Di konsepnya keempatnya berarti yang keempatnya jangan bercampur lawan yang lain ya. Debunya itu jangan bercampur lawan tepung ya, atau yang lain-lainnya jangan. Nah, yang keenam ulang, yang keenam bahwa menyapu ia akan mukanya dan dua tangan dengan 2 kali palu. Bahwa ketika inya bertayamum itu harus 2 kali menapak. Lawan tanah itu 2 kali mengambil. Lawan tanahnya tuh, lawan debu tanah itu 2 kali memalu itu 2 kali menapak. Jadi 2 kali palu itu 2 kali mencatuk, 2 kali menepuk ya kan. Yakni 2 kali memindahkan tanah. Pokoknya orang batayamum itu harus 2 kali menepuk. Sekali palu disapukannya ke mukanya, sekali gesan muha, dan sekali disapukannya kepada 2 tangannya, dan sekali pulang gesan 2 tangan. Sekali gesan muha lawan sekali gesan 2 tangan. Jadi 2 kali ya. Orang batayamum itu lah, tanahnya semalam lagi nang sudah bayaknya itu makinnya nyaman lah. Kita andak di ceper, kita tepuk tangan kita nih. Andak niat tayamum mulai mengangkat. Jadi mulai sini dalam hatinya adalah sahjaku batayamum untuk membolehkan bahaya. Dah ada. Sekali tepuk pulang. Nah, pokoknya harus 2 kali menepuk. Tepuk yang kedua ini nanti. Ini jempolnya tinggal. Ini paling ke sini. Mari. Yang ini pulang. Nah, tuntang sudah bertayamum. Jadi kada boleh kalau emang kayak ini. Kada itu kada, ya kan? Jadi tepuk yang kesan di tangan teman. Kesan mau hatukin kayak ini juga. Kada mau nang. Ada. Iya kan? Ada. Kada itu kada. Debunya itu dibagi kan? Keburu di talam itu dibagi kan debunya itu? Ada semalam makanya di talam ini kada bos. Ada dibagi kan? Bagi apa? Oh kada mesti tambah dulu sini. Ya, ada orang kadang-kadang tuh ada yang dibagi. Oh ini kada perlu kada bapak. Misalnya di talam berceper nih debu nih. Nah, tepuk sekali nih. Sahjaku batayamum untuk membolehkan bahaya. Buangi. Tepuk pulang yang kedua. Nah, tangan aja tangannya sedikit. Nah ini inilah separuhnya. Jadi ini separuhnya dipakai. Nah
Ini kena kanan nih. Nah, sampai ke sini nih. Ini jempolnya tinggal jual nih. Karena putar. Jempol ini pun jangan dengan angkat juga, angkat pulang. Jadi jempol karena sama-sama. Nah, tetap sudah. Sebelahnya ini kan masih purna nih. Ada terpakai lagi nih, nah ini kurang. Nah, tentang sudah bertayamum. Ya kan, kayak itu aja bertayamum. Pokoknya 2 kali tepukan tadilah. Yang jelas dulu tepukannya 2 kali. 2 kali. 2 kali menapak bahasa kitanya lah, 2 kali menapak. Dan jika dapat akan dia dengan sekali palu dengan umpama parca itu semalam kain yang lebar, parca itu kain. Parca itu kain yang lebar sebenarnya. Meskipun kawa Jepang misalnya kayak anu sekali aja nih nah. Kain ini nang ditapukakannya ke debu. Blok. Diangkatnya langsung nih. Sahjaku yang langsung sebelah sini. Jadi kan masih ada sisanya nih. Ini kesentangan. Sini kesentangan ulang. Oh, kada boleh. Pokoknya harus 2 kali menapuk tangan tuh. Harus 2 kali menapuk. Ya, kalau ini pakai kain misalnya kain. Kan semalam boleh jangan muhanya aja langsung ya lah. Jadi kain aja langsung. Muhanya aja langsung. Nih, atau kain panjang ditapakannya nih. Itu kan yang diangkatnya. Sekali mangkat kan banyak sudah nih berdebu sudah nih. Separuh kesan muha dulu. Ini kesan tangan. Nih ini belum kesan tangan. Ada kawan. Panjang harus 2 kali. Harus 2 kali menapuk. Ya mudahan jangan soal tegawi aja tuh ya kan, karena bila tegawi gue pilihannya 2 nih, ima batayamum atau parai. Nah ini yang mudahan jangan sampai gitu. Tapi bila kalau pindah kenapa mudahan ada sudah bisa inya mengaji masalah tayamum ini jangan menghadang macet banyu ada tegawi ya kan, sama orang sembahyang nang berduduk kata kau begini itu sebelum garing belajarnya, bila sudah odor dilajari ada masuk lagi mana ada masuk lagi. Nah itu telah ya, karena sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ilal mirfaqaini. Artinya tayamum itu 2 kali palu. Nabi orang batayam itu Nabi 2 kali menepuk, 1 palu bagi menyapu muka dan 1 palu bagi menyapu 2 tangan hingga 2 siku. Riwayat Imam Hakim lah. Mustadrak lah Imam Hakim ini mustadrak Imam Hakim. Tetapi yang dikehendaki dengan 2 kali palu itu 2 kali memindahkan tanah, sama ada memindahkan dia itu dengan memalukan tangan atas tanah atau dengan menghantarkan dia muka atau tangan atasnya tanah. Dia itu dia muka atau tangan atasnya tanah. Jadi memalu tuh arti memalu tuh bisa tangan ditapukakan ke tanah, ini kan disapukan ke muha, bisa juga kalau sama lah muhanya langsung nanti ditapukakan ke tanah. Nah, itu tuh. Tapi sahaja juga itu ternyata muhanya. Maka lapas hadis dan ibarat fuqaha dengan dorbata ini itu berlaku atas golib jiwa, atas kebiasaannya jiwa ya kan. Jadi nang ujar fuqaha kan betapak nih ya kan, betapak. Nah ini nih anu kada mesti harus betapak kayak itu biar muha-muhanya kan yang disodorkan ke tanah itu hasil aja jiwa ya kan. Tapi orang kadang gawi jiwa kayak itu lah, golibnya kan orang pakai tangan jiwa ya kan. Akan dia itu tadi akan dia muhar dan tangan gitu, atasnya nyanya debu tanah. Dan tiada wajib mentertibkan 2 kali memindahkan itu. Nah, tapi masalah susunannya ada wajib tertib. Ada wajib tertib ya kan, ada wajib tertib. Kalau tadi kan kayak contoh tadi sekali menepuk gasan muha, ya lah. Sekali menepuk pulang gasan 2 tangan, kan tertib nih. Nah, misalkan panggurunya sekali tepuk ini gasan muha dan tangan, ada bapak karena
kada wajib tertib. Kayak itu kada wajib tertib ya lah. Mana? Dan dia ada wajib tertib 2 kali memindahkan tanah itu. Maka jika dipalukannya akan 2 tangannya atas tanah, ini tangannya ditapakannya ke tanah. Padahal beserta bimba ini, maka disapukannya dengan sebelah tangannya kanan, umpama kepada mukanya. Umpama kepada, jadi saja aku batayamum untuk membolehkan sebelah, tapi sebelah aja yang dipakainya guru. Nah jadinya sudah ada. Sebelah ini masih purna nih, dipakainya gasan tangan. Ya kan? Hanya tapaknya bahasa pulang. Hanya tangan kiri nih. Saja. Kenapa 2 kali tapukan namanya? Meskipun sekali tepukan itu gasan muha dan tangan, gak ada apa-apa. Kayak itu gak ada apa-apa. Yang penting harus 2, harus 2 kali menapuk gitu ya Pak. Umpama kepada mukanya, kemudian maka disapukannya, nah salah pun kita disiukannya, disapu. Kemudian maka disapukannya, disapu ya kan, disapukannya dengan sebelah tangannya kiri kepada tangannya kanan ya kayak tadi. Sekali napak, sebelah gesan muha, sebelahnya gesan tangan kanan ya kan. Nah kepada tangannya kanan, tangan kiri ditapuk gesan tangan kanan, kemudian maka dipalukannya pula akan tangannya kanan, habis itu betapuk pulang bahasa tangan kanan nih atas tanah, maka disapukannya dengan dia kepada tangannya yang kiri. Niscaya haruslah yang demikian itu. Nah kada apa-apa sekatanya, kada apa-apa atau kada apa-apa ya lah. Jadi harus 2 kali tepukan. Kan ada kena syarat rukun-rukun di sebelah sini lah. Syarat yang ke-7, bahwa menghilangkan ia daripada tubuhnya akan najasah yang tiada dimaafkan daripadanya dahulu daripada tayamum. Nah, syarat yang kedua, bedanya tayamum lawan wudu. Kenapa bedanya? Kalau orang bertayamum nih gure, najis tuh harus dibuangi dulu. Najis itu dibuangi. Ada kita wudu loh, biar batis tadi kayak ayam nih. Langsung saja aku wudu basumuhat, ayamnya masih berikit di batis saja. Tapi kalau orang bertayamum kada, harus dibuangi dulu najis keberataannya. Nah, dibuangi dulu masuk. Hatta gue sampai-sampai najisnya itu lain di anggota tayamum. Nah, lain di anggota tayamum. Ada sah. Ya. Misalnya lah guru lah. Misal dibatis nih lah, dibatis kena tai cecak nih. Ya, kita hendak bertayamum, sahlah bertayamum bila batisnya kada dibasuh, kada hilang lagi najisnya, kada sah. Jadi harus hilangi dulu najisnya, hanya bertayamum. Nah, itu tuh. Ya, makanya banyunang ada tuh gasan membuangi najis dulu hanya bertayamum, karena bila digawinya tayamum kada sah ya nah. Karena masih ada benajis. Karena diantara syarat orang bertayamum itu harus hilang najisnya, sudah di awak kami hilang. Ini bedanya lawan wudu lah. Wudu, kalau wudu ada apa-apa. Wudu ada apa-apa. Ada apa-apa ya kan. Ya ada orang bertakon guru, bolehlah guru jar wudu dalam WC. Wudu dalam WC. Kada apa boleh guru? Ada apa ya kak? Nang kada boleh itu babacaannya, nang dalam WC kada boleh. Kalau masalah gawian wudunya aja saja kada apa-apa. Belum 4 tahun. 4 tahun guru WC aja sebuting WC kamar mandi gede. Mau jadi anak kan ya. Jadi harus menghilangkan najis dulu dahulu daripada, jadi sebelum bertayamum tuh berahasiakan dulu najis gitu tuh. Makanya banyu nang ada gasan membuangi najis dulu bila hendak bertayamum. Kalau banyu ada sedikit nih, buangi akan ke najis dulu ya kan gitu tuh. Jika ada ia pada tubuhnya lah, pada tubuhnya itu maksudnya meskipun kada anggota tayamum gitu tuh. Karena jikalau tayamum ia dahulu daripada menghilangkan dia, tiadalah memadai akan dia tayamumnya. Nah, ada sah tayamumnya.
atas qaul yang mu'tamad ini menurut pendapat yang paling kuat. Sama ada najasah itu pada tempat istinja, sama ada nang benajis itu di tempat istinja. Artinya di tempat BAB nih, di kemaluan atau pada yang lainnya atau yang lain. Pokoknya bila di awak benajis karena dulu bertayamum buangi dulu. Karena bahwasanya tayamum itu karena mengharuskan jua, karena ujar pendapat yang terkuat menganggap kayak ini yang namanya batayamum itu untuk mengharuskan sembahyang, kayak itu nih, untuk membolehkan sembahyang dan tiada diperoleh mengharuskan serta wujud maneh, dan tiada diperoleh kadakawa didapat mengharuskan sembahyang serta wujud maneh adanya nang menegah. Batayamum juga misal tapi dibatis masih benajis, kata kawa ya kan, kata kawa. Maka menyerupai yang demikian itu, nah ini masalahnya disamakan akan tayamum dahulu daripada masuk waktu. Ya, jadi kada boleh, kada sah tayamumnya ya. Maka yaitu tiada memadai, maka kada sah, tiada memadai itu kada sah. Bersalahan berbeda pang masalahnya jikalau tayamum seseorang dengan bertelanjang. Nah beda hukumnya lawan orang yang bertayamum tapi bertelanjang. Kalau tadi kan bertayamum bila masih benajis kada sah. Tapi misalkan kayak di pangja bertayamum tapi kada menutup aurat, salah. Padahal ada padanya penutup aurat sedangkan inya ada di bisi penutup aurat, maka yaitu memadai sahaja pang, sahaja. Sama orang budu guru jar, bolehlah budu kali duduknya tuh kelihatan tanpa hak. Kelihatan budu nih bolehlah guru jar budu. Maka di masjid nih kelihatan tanpa hak, sahajalah wudunya sah, gawiannya haram, gawiannya kada boleh gawiannya. Saja bang, tapi haramnya gitu ya, haramnya itu ya. Karena bahwasanya menutup aurat itu terlebih ringan, karena menutup aurat itu dianggap lebih ringan daripada menghilangkan najasah. Karena menutup aurat itu dianggap lebih ringan daripada menghilangkan najasah. Dan dari karena inilah tiada wajib qadha, kada wajib mengqadha atas yang sembahyang, atas orang yang sembahyang bertelanjang tapi catatannya sini dengan alasan dasar kada ada bisi kain, itulah kada ada bisi kain untuk menutup aurat nih, mau kada mau seadanya, nah itu kada diwajibkan qadha ya. Bersalahan dengan yang ada pada badannya najasah, berbeda lawan orang nang sembahyang tetapi masih ada najisnya, tapi karena mau kada mau sampai sudah waktunya hendak habis membuang menghilangkan najisnya kada kawa, gawinya dulu nih hormatil waktunya, nah ini wajib qadha ya kan. Adapun nang bertelanjang tadi dasar karena kada ada kain kada apa-apa, kada wajib qadha ya kan. Syarat yang ke-8 bahwa ijtihad ia pada menentukan kiblat dahulu daripada tayamum. Nah, habis itu pulang bila orang hendak bertayamum tuh kiblat tuh harus ada, tahu dulu. Nah, beda kita lawan wudu lah. Kalau wudu kita biar tuntung sudah wudu ya kah? Kemana jauhan? Ini kemana nih? Caranya, nah berdoa ke situ ya kah? Digawil kawan, salah aja kawan ke situ ya kah? Salah wudunya, saja wudunya. Tapi kalau tayamum kada boleh. Tahu dulu arah kiblat, nah nyar bertayamum kan itu. Ini kita perhatikan kita ya loh, di kita sesama ya lawan wudu soalnya kada. Jadi orang bertayamum itu harus tahu dulu arah kiblat, maka dahulu daripada tayamum, berdahulu daripada tayamum. Kita wudu kan lanjak itu, tuntung wudu sudah berdoa lagi. Salah di kiblat ditagur kawan berdalil. apa ayat guru pasal mawaj wali wajhaka syatra gitu kan, boleh jarak kanan asam wajhullah
nang kamana aja jika ma'arahakan pasamawaj Aina matullu juhakum kah pasama wajah Allah. wajah Allah ya kan gitu gue nggak ada mencari jawaban gitu nya turunnya nang hafal Quran nih nang para sini ya kan jadi nyaman bilang takut. Jadi berdahulu lah jadi itu lah ya kan dulu kita cari dulu kiblat kemana nah hanya batayamum dari karena jikalau tayamum ia dahulu daripada ijtihad bila dikarasinya batayamum dulu nih gampang karena kiblat jar ya kan tiadalah sah tayamumnya kada sah tayamumnya kada sah tayamumnya lah ada kawa bila kada belajar ya kan ada kawa bila kada ilmu ada kawa bila kada ilmu garing guru di rumah sakit guru ingat bahari ya kan oh jarano karena kada kawa jar dokter kada kawa ini batayamum seorang jar cari tarikan tanah tentang batayamum ya kan mana jar ala kiblatnya nah kada sah tayamum digawi itu kada sah ya kan kada sah tayamumnya karena syaratnya harus tahu di kiblat dulu dan hanya saja harus tayamum boleh tayamum dahulu daripada menutup aurat. Oh kenapa pulang jar lah kalau menutup aurat tadi kan apa jar ya kan najis lawan menghadap kiblat ini harus berdulu kenapa karena bahwasanya menutup aurat itu terlebih ringan daripada ijtihad karena maka menutup aurat itu lebih ringan daripada ijtihad dan hanya saja sah taharah perempuan mustahadah dan hanya saja sah beudunya perempuan yang mustahadah dahulu daripada ijtihad pada kiblat. Nah ini misalnya takutnya orang anu pengjurang bebinan nang istihadah kan ini bila beudu biar kada tahu kiblat sah aja juga nih wudunya kenapa maka kan tadi untuk mengharuskan sembahyang aja juga kada mengangkat hadas kayak apa nih sah aja lah ya kan maka jawabannya ya kan bahwasanya taharahnya itu karena mengharuskan jiwa karena bahwasanya iya air terlebih kuat karena mengangkatkan ia akan hadas pada asalnya bersalahan bagi tanah jadi jawabannya jadi apa karena itu kan lawan banyu ini nyata angkat hadasnya beda lawan tanah itu. Syarat yang ke-9 bahwa jatuh tayamum karena sumbahyang. Jadi mengerjakan tayamum itu untuk sumbahyang kemudian daripada masuk waktunya. Dari karena jika tayamum ia dahulu daripada masuk waktu tiadalah sah tayamumnya. Jadi batayamum itu bila niatnya untuk sembahyang fardu, ingat akan masuk akan dulu niat waktu fardunya. Bila batayamum nih untuk sembahyang fardu, masuk akan dulu waktunya. Untuk sembahyang fardu ya kan? Karena ada sah. Karena bahwasanya tayamum itu taharah darurat dan tiada darurat dahulu daripada masuk waktu. Itu alasannya lah. Dan jatuh tayamum, tapi apabila kita batayamum itu dan jatuh tayamum itu dan apabila kita batayamum itu karena sembahyang sunat mutlak. Jadi bila batayamumnya ini penggasan sembahyang sunat mutlak pada barang waktu yang dikehendakinya yang lain daripada waktu qarah. Bahasa kita terserah aja waktunya. Bila gasan sembahyang sunat mutlak, apabila aja tayamumnya kada jadi masalah. Ada jadi masalah asal jangan waktu nang karohah waktu nang makruh itu kan ada 5 lah yalah waktu karohah itu kan ada 5 yang pertama ketika matahari naik ya, mulai terbit matahari itu kan maka waktu karohahnya kan karah tanzih ya lah ketika terbit matahari mulai awal terbit nih ya kan sampai terbitnya dulu mulai hanyar mencongol ya kan sampai mencongol sebagian 1 sudah naik pulang sampai waktu isyraq ya kan nah 2 waktunya ketika matahari kancang di tetangahan 3 ketika matahari hendak tinggalan makruh nih sampai kena lawan tinggalannya nah itulah waktu namanya makruh akan makruh tanzih ya.
Dan tayamum karena sembahyang atas mayit itu kemudian daripada memandikan dia. Nah, itu bilang guru lah. Bila kita ini bertayamum untuk untuk menyembahyangkan mayit, ya kan? Ini mulai tayamumnya bila mayitnya itu sudah dimandikan. Ya, bila sudah dimandikan, hanya kita bertayamumnya. Sama lah juga guru lah, orang sembahyang goib ya, itu syaratnya kan mayitnya itu harus sudah suci, sudah dimandikan. Hanya sah sembahyang gaibnya apabila hanya mendengar kawan meninggal jar, ya langsung kita aja sembahyang gaib biar di apa-apai aja belum lagi ada sah lagi. Nah lawan sebuting gue nang hati itu sebut agur ada kan sebuting syarat orang menyembahyangkan mayit itu guru lah. Syarat orang menyembahyangkan mayit itu kan syaratnya mayitnya itu harus suci. Dulu guru. Orang menyembahyangkan mayit itu syaratnya mayit itu harus suci sudah kayak kalau syaratnya lah. Nah, makanya dulu waktu belajar ya kan memandikan mayit nih ya kan belajar kita semalam ya kan itu bila mayitnya itu berdarah. Nah itu sambil dikubur, nah sambil dikubur misalkan di kepala berdarah lah, kepala berdarah, maka ketika memandii tuntung dimandii sudah ya lah, habis itu pulang apa namanya ditutupi lawan apa kain kah misal saat dulu nih guru lah asal tutup auratnya nih. Nah ada pun yang berdarah nah itu sambil dibasuh gitu nah. Sambil sikung membayangnya kan sambil jadi sikung membasuh sikung menggugurkan fardu kifayahnya dulu kayak itu dong. Apabila nang mas sudah dibasuh berdarah ditapali lawan kapas langsung di apa namanya kain kapani ya kan hanya disembahyangkan nah darahnya keluar terus nih anu kada kawa ijar darurat sudah kada kawa darurat ya. Jadi nang namanya nyembahyang nang memandikan mayit nih harus alim-alim juga ya kan. Jadi bila mayit itu berdarah itu sambil dikubur sambil sembahyangnya kan sikung kan berdua kan sembahyangnya menggugurkan fardu kifayahnya apanya pakai selang bisa berapa sikungnya kan bisa berapa sikungnya lagi nah dicocor misal lawan selang bisa di kepala kan misalnya lah nah di kepala sambil ada dicocor atau lawan selang mah beda gancang pulang nih lah dalam kuburan sambil disembahyangkan itu soalnya ulun pernah tenang ini ada orang meninggal berdarah waktu dimandii kada terlihat nih nyembahyangkan gurai sudah dikapani jadi dulu nih urun marawa ai berdarah nih dulu hijau kada bagian darahnya aja di bapang kayak apa dulu kada kawai sudah aja jangan tukang mandi ini kada kawai sudah aja nah, padahal kan masih kawat tuh diusahai yaitu dengan cara sambil dibasuh nih itu tuh ditutupnya harus menutup aurat ya kan? Tapi kan mesti memang harus bakapan tutup dulu aurat sidin bon iya kalau sedikit misalkan ditutupi lawan kain nah sambil tutupi sambil cucuri gitu itu benar ya karena dulu belajar kayak itu guru ya seru guru kayak itu jadi sembahyang akan si kungkah dulu yang bayangkan mengukurkan fardu kifayahnya itu. Nah itu tadi lah. Nah jadi kalau bertayamum tadi bila kita hendak bertayamum ya kan ini mandiakan dulu mayitnya hanya bertayamum. Atau jangan hendak sembahyang gaib itu sudah mandi sudah mayitnya hanya sembahyang gaib. Sembahyang gaib itu asal sudah mandi hanya sembahyang gaib meskipun sudah dalam kubur kata jadi apa? Mayitnya dalam kubur sudah datang kita ya kata Dudin nih amplopnya habis nih. Amplopnya habis sudah telanjakan dari amplopnya ada apa sembahyang itu kan ada gaipong itu namanya lah hadir lah ada ya kan ada gaib itu namanya ada bang
Kada sembahyang gaib lah, kada sembahyang gaib lah, kada sembahyang gaib itu ya kan. Ada pemayitnya tapi dalam kubur benar aja. Kada sembahyang gaib itu. Boleh kada apa-apa ya kan. Kada apa-apa. Apalagi sudah makan amplopnya ya kan. Ada kawan sembahyang makan. Dan tayamum karena sembahyang minta hujan itu kemudian daripada berhimpun segala manusia pada tempat sembahyang. Ini masalah waktunya lah. Ya, jadi bila hendak sembahyang tayamum itu gasan sembahyang wajib masuk akan waktunya. Bila hendak sembahyang sunat mutlak apabila aja asal jangan waktu makruh. Bila hendak sembahyang fardu kifayah ketika mayitnya sudah dimandiakan. Bila hendak sembahyang minta hujan ketika orang sudah berkumpul. Dan tayamum karena sembahyang yang luput itu kemudian daripada ingat akan dia. Luput itu ketinggalan. Bila kita ini bertayamum gasan mangkoto sembahyang itu waktunya ketika kita ingat dan tinggal sembahyang. Wah juhur belum pernah nih. Nah masuk sudah waktu tayamumnya. Apabila nang kita bertayamum, tuntang bertayamum, oh ihlah aku juhur belum tadi, nak ada sah tayamum tadi gesan juhur, ya lah, ada sah tayamum tadi gesan misalnya bertayamum kita, tuntang bertayamum, oh ihlah ya, juhur ni belum aku nah, juhur tadi belum nih, nak ada sah bertayamum tadi gesan itu ada sah, belum masuk lagi waktunya, ya masuk lagi waktunya. Dan syarat yang ke-10 bahwa tayamum iya bagi tiap-tiap satu fardu ain. Nah, tayamum itu gasan satu kewajiban. Karena bahwasanya tayamum itu toharoh darurat ya kan, toharah nang darurat ya kan, asal aja dulu, asal kawa aja dulu, maka ditentukan ia dengan qadar darurat, maka qadarnya itu enggan darurat aja juga, sekadar darurat bang, itu jangan limpah. Nah, tetapi harus bagi istri, namun boleh bagi istri atau gondek itu budak karena mentamkinkan suaminya tuh membolehkan lakinya itu untuk mengumpuli inya, mentamkinkan namanya. Tamkinkan itu ini bibinian nih ya kan, sudah ampe haid misal banyu kadeda nih, nah, maka laki hendak nih, nah boleh lainnya bertayamum, ngalah untung bertayamum gesan laki nih berhubungan lainnya lawan laki. Tuntung sekali lo sudah hendak pulang lagi nih, ronde kedua nih, nah bapak bertayamum pulang lah, kada apa-apa boleh aja sekali tadi aja ya, kalau tayamumnya kada apa-apa. Padahal mau selang bertayamum pulang tuh ada, tetapi harus berartinya bolehlah bagi istri atau gondek mentamkinkan suaminya atau tuannya beberapa kali, beberapa ronde boleh aja kada apa-apa ya kan. Dan menghimpunkan dia serta fardu dan pulang dibawa gasan sembahyang ada apa-apa nih, dengan satu tayamum ada apa-apa ya. Dan harus bagi seorang mengerjakan beberapa sembahyang jenazah ada apa-apa, main jenazah lah boleh beberapa kali ada apa-apa. Dan jikalau banyak sekalipun serta satu fardu ain. Jadi sembahyang fardu. Jadi bila misalkan kita batayamum sembahyang fardu kifayah lawan zuhur misalkan sekali tayamum boleh lagi boleh sekali tayamum boleh. Nah, boleh. Karena menyerupai sembahyang jenazah itu dengan sembahyang sunat. Karena sembahyang jenazah itu kayak sembahyang sunat, pada pihak harus meninggalkan dia sebab berbilang mukallaf yang mengetahui dia. Karena dianggap fardu kifayah itu kan artinya cukup aja gasan orang sudah. Artinya kita kan apa meninggalkan nih. Ya, nah berarti kayak sunat nih. Nah berarti kayak karena kayak sunat berarti boleh aja nih. Boleh aja. Adapun keadaannya jadi fardu ain sebab tertunggal yang mukallaf misalkan kayak apa, ini aja pang sorangan yang melaksanakannya kayak apa? Maka yaitu arid, ini namanya mendatang aja masalahnya. Kada mau ubah hukum kada, itu aridi aja, mendatang aja. Artinya tetap ya kan boleh digabung lawan sembahyang zuhur. Nah sambungannya pulang kena kita masalah rukun tayamum kan, masalah rukun tayamum. Nah di sini kita kena gawian tayamum itu kayak apa? Kalau tadi syarat-syaratnya aja kada digawi pang, tapi perlu tahu ini
perlu ada ketika kita bertayamumnya. Allahu a'lam bishawab. Sedih lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Riwayat ya? Dan lagi ya? Dan lagi ya? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nih hadis nih. Tiada daripada seorang laki-laki siapanya aja bahasa kitanya lah bersedekah pada satu hari, bersedekah suatu hari dan pada satu malam, melainkan dipeliharakan dia daripada mati ladagoh, yakni digigit binatang. Ini amalan. Jadi pokoknya bila orang itu bersedekah, maka hari itu kada bataha mati diigut binatang. Diuntalnya bang jar sama aja tuh ya kan, sama aja. Jadi itu amalannya kan bila hendak binatang bersedekah, maka orang bersedekah itu kada mau matinya diigut binatang. Atau daripada mati hadamah, yakni mati dengan runtuh rumah atau mati diguguri bangunan kada mau bersedekah, atau mati terkejut, atau mati pajaatan. Terkejut itu pajaatan, bakal kajutan matinya kada mau. Bila orang itu dalam sehari itu ada bersedekah, kada mau mati diigut binatang, kada mau mati keguguran bangunan, kada mau mati tahajud, kada mau. Ada mau mati takajub, ada mau mati mendadak, sedekah ya amalannya, bersedekah. Riwayat daripada Abi Darda daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, ini Rasulullah bersabda, tiada naik matahari dan Nabi kada siang hari, ya kan? Melainkan dibangkitkan di tepinya dua malaikat, kecuali di hingga matahari itu ada dua orang malaikat menyeru keduanya dan mendengar oleh segala isi bumi melainkan jin dan manusia. Nih jadi dua malaikat tadi setiap hari berucap, marilah kamu kepada Tuhan kamu, yuk masih lawan Tuhan, yuk takwa lawan Tuhan, yuk beparak lawan Tuhan. Itu panggilin malaikat tadi saban hari. Maka bahwasanya barang yang sedikit dan memadai terlebih baik daripada yang banyak yang melalaikan daripada Tuhan. Jadi jangan malaikat bilang, lah maqalla wa kafa khairun mimma katsura wa al. Kata dalam syaratnya ya kan. Jadi jangan malaikat lah biar sedikit tapi cukup itu jauh lebih baik ketimbang banyak namun ujung-ujungnya lalai lawan Tuhan. Malaikat sebenarnya itu ya kan, dia malaikat lah beparak-parak lawan Tuhan. Masalah rajaki bila cukup aja biar sedikit itu bagus ketimbang banyak tapi ujung-ujungnya parah sembahyang kada bagus. Nah itu tuh malaikat seben hari gitu tuh. Dan dua malaikat menyeru keduanya, hai Tuhanku. Dan dua malaikat itu bilang berucap, segerakan olehmu bagi orang yang menapakahkan hartanya akan gantiannya. Jadi kira malaikat pulang, ya Allah balasakan Tuhannya capati, balasakan bagi orang nang bersedekah, balasakan capati. Dan segera olehmu bagi orang yang memegang, yakni menegah daripada menapakahkan hartanya itu akan binasanya. Lawan tuh bila orang engken benar tuh capati dia hilang hartanya. Doa malaikat ya kan. Jadi malaikat tuh berdoa saban hari nih. Saban hari napa doa malaikat? Ya Allah orang nang ketujuh bebebari itu capati sugihakan Tuhan nai. Gantiakan dan orang nang engken barajut itu nai mudahan binasakan. Doa malaikat saban hari gitu. Saban hari ya. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ujar Rasulullah as-shadaqatu tamna'u mas'alatas su'. Sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bermula sedekah itu menegahkan ia akan kelakuan mati yang jahat. Bila orang bersedekah itu bila meninggal kadang mau matinya itu dalam keadaan kada bagus.
seperti terbakar api atau tenggelam dalam air, nah kada mau. Jadi amalan nih lah, amalan bila hendak kalau aja jadi napakah ya. Ya, nah amalannya supaya mati itu dalam keadaan bagus-bagus saja, napa bersedekah, bersedekah, bersedekah. Faqala sallallahu alaihi wasallam sadaqatu sir tutfi'u ghadabar rabb. Bermula sedekah yang tersembunyi itu memadamkan akan murka Tuhan. Bila orang bersedekah nang berdiam-diam, nang orang lain kada tahu, itu tutfi'u ghadabar rabb, itu memadamkan kemurkaan Tuhan. Keingatannya anu guru kirit arwah guru guru siapa di Kalampayan tuh di Iga tuh siapa arwah jenel ini lah jar sidin tuh jar nih ada riwayat madangnya di jar anu waktu semasa sidin hidup itu nang bubuhan janda-janda, bubuhan nang kematian laki, orang nang susah-susah tuh karena bila pagi ada bergantungan di muka rumah nih baras iwa yang bergantungan saban hari ada yang bergantungan kada nang tahunya bang saban nang mandaki. Tapi imbah arwah guru Zainal Ilmi meninggal, kada ada lagi. Nah itu namanya sedekah sir namanya, ya keberdiam ya, orang nang kada tahu, nang dijulungi juga kada tahu. Siapa nang tukang julung ya kan? Tang ada jadi muka rumah nang bergantungan mie lawan yang talu ya. Nah, ya. Itu tutfi'u ghadabar rabb, memadamkan kemurkaan Tuhan tuh sarik tang ada jadi ya kan, tang ada jadi ya. Wa sadaqatul alaniyah junnatun minan nar. Dan sedekah yang nyata itu dinding daripada api neraka, dan sedekah nang orang tahu, nang dijulungi tahu nih, ya kan? Itu pendinding daripada api neraka. Berarti dua-duanya bagus saja. Nang kada bagus tuh kada sedekah, nang ada bagus kayak itu berarti ya kan. Yang seorang anu jarang ngali, jarang kelihatan orang, padahal kada apa-apa, asal jangan riak jadi kan. Ada apa-apa. Ya kan, alasan besar kolor juga beri ya kan. Kada menang hamba Allah nih. Si Anu bin si Anu nyumbang 300.000 rupiah ria jadi itu ya artinya kan minta sambat. Nah hamba Allah 500.000, nah itu nah mantap. Seorang hamba Allah sama juga. Seperti riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya berkata ia, aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada daripada seorang hamba siapanya aja memberi akan orang yang minta akan sesuatu. Siapanya aja bila ada pernah inyani memberi lawan orang yang minta napa? Orang minta dijulunginya meskipun halus, meskipun dijulunginya, dan jikalau satu suap makan sekalipun, meskipun sesuap aja, nisbah halusnya nih, ya kan? Artinya seapakah bila orang minta dijulungi meskipun sedikit dijulunginya, dan kita kalau memalakan dan kalau memalakan nih, ya kan? Melainkan menolak oleh Allah Ta'ala daripadanya akan nikmah, yakni siksanya. Nikmah itu siksa lah. Maka Allah akan jadi menyiksa lawannya, akan jadi disiksa Tuhannya. Insyaallah itu ya. Pokoknya intinya kayak itu sudah, usahakan apa hidup itu menyamani orang, itu jadi dah nyamani orang. Yang ada di sini ya kok, yuk berniat dalam hati, tanamkan di dalam hati kita supaya kita ini bisa akhlak menyamani orang. Jangan hendak seorang yang nyaman, berusaha menyamani orang. Hal-hal yang terendahin dulu. Bila besaruan, bila hadir kesaruan, biar aja seorang tuh didapat asal orang ini kada seorang dulu. Apa masalah orang bisa aja, kalau orang jangan kada kayak itu kada ya kan. Jadi minyak awan yang ada nanti ulun dilajari oleh guru ahlak tuh kayak itu. Kayak apakah caranya? Usahakan level pertama guru itu level pertama guru usahakan seorang nyaman, orang nyaman, satu dulu.
mudahan kawan naik jangan juga bang umuran gen situ gen kalah satu aja lah umuran umur Tuhan sudah kita yuk naikkan apa level di hati apa biar seorang sakit asal orang nyaman biar seorang terpijal asal orang nyaman itu akhlak benar-benar itu akhlaknya akhlak benar-benar. Nah, kata ulama, ujar ulama nih, bahwasanya pada sedekah itu 10 perkara kepujian. 10 perkara kepujian. 10 perkara yang bagus. Kita tahu apa tulisannya tak? Hah? Kepujian ya, kepujian. 5 perkara pada dunia dan 5 perkara perkara di dalam akhirat. Pokoknya bila orang bersedekah 10 kelebihannya 5 di dunia dijolong itu 5 karena di akhirat. Maka ada pun 5 yang di dalam dunia. Pertama menyucikan hartanya. 1 bila orang ketujuh bersedekah di dunia hartanya itu diberasihakan Tuhan. Dan kedua menyucikan badannya dosanya itu diampuni Tuhan. Dan ketiga menolakkan bala ya kan? Insyaallah tuh kada tapi mau kena bala dan penyakit ya kan kada mau juga seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dawu mardhakum bis shadaqah obatkan olehmu akan yang sakit dari kepada kamu dengan sedekah ya kan kalau ya benar kalau sebenar gatalan kada ampe-ampe jona bawa pembersedekah ya kan bawa niatannya kan apa karena Nabi nyuruh kenapa jangan Nabi obati sakit kamu itu dengan bersedekah gagawayan naik wazoralin pada wazoralinan sudah karena obatinya mudahan berkat traktir kawan makan ke wong solona dan Tuhan ya talan ulun ampi bisa itu ya ingatakan aja bisa itu ya. Keempat memasukkan kesukaan itu memasukkan kesukaan atas segala miskin dan memasukkan kesukaan atas orang mukminin. Artinya bila orang bersedekah itu menghimungi orang susah gitu. Bila orang ketujuh bersedekah itu menghimungi orang susah. Udah ada guru dibari guru anu arwah Habib membari sidin sanadnya itu sampai kepada Sayyid Muhammad bin Ali bin Abbas al-Maliki ya kan. Itu amalan Sayyidah Khadijah itu amalannya saban hari gurai. Amalannya insyaallah hidup nyaman ya kan insyaallah ada batah kesulitan duit insyaallah. Nah, ada batah amalannya saban hari tuntung sembahyang subuh cari duit nang rancak ada wadah kita duit berapaan? Rancak nang kada bisa kadada duit itu 100-an lah. Oh iya, nah 2000 lah, anggap 2000 misalnya 2000. Inya duitnya kada boleh berubah kurai. Bila kita 2000 tuh bang umuran. Bila berubah bang pulang. Jangan wayah jangan. Misal 2000 guru jadi ambil 2000 tuntung sembahyang subuh kurai tuntung sembahyang subuh macam-macam ya kan duit tadi kacak itu kacaknya bacakan Fatihah hadiahkan kepada Rasulullah yang kedua bacakan Fatihah hadiahkan lawan Sayyidah Khadijah karena duit ini bari lawan orang hendak dikumpulkan kah di rumah dulu hendak sekaligus kah atau saban hari kah ada apa asal duit ini dibariakan insyaallah ya kah insyaallah kah aja ada betah insyaallah kah aku ngurut sama aja gawinya dulu ya insyaallah tuh insyaallah tuh nyaman ini amalan Sayyidah Khadijah itu nang saban hari gitu ada juga nang saban minggu rai saban minggu ada juga lagi saban minggu ada juga nang saban bulan setiap tanggal 11 saban minggu itu hari Jumat ada juga saban bulan nang hidup 11 ada nang setahun sekali amalan Sayyidah Khadijah nang iyanya amalan Sayyidah Khadijah itu apa pemurah bebebari lawan orang apabila biar mamalakan manakib Sayyidah Khadijah saban bulan saban minggu tapi engken kada mau nang kalau jadi mau kabul itu pemurahnya itu nang mau
pemurahnya itu karena Sayyidah Khadijah itu pemurah benar, pemurah benar. Nah menghimungi orang miskin itu juga apalagi nah ada guru sekitar kita orang sekolah misalnya nah kita kumpulkan julungi namanya 2000 sehari kan julungi ya kan, insyaallah. Dan memasukkan kesukaan atas orang mukmin itu terlebih abdal amal, dan menghimungi orang beriman itu paling gondol amal. Khaslatan la syai'a afdalu minhuma al-imanu billah wan naf'ulil muslimin. Gitu kan dalam hadis Nabi akan Nabi dua perkara nah kededan yang lebih hebat daripada dua perkara ini. Yang pertama beriman, yang kedua menghimungi orang, bermanfaat lawan orang, apalagi orang beriman. Ya kan, udkhulus surur bi qalbil mu'minin khairan min ibadati sittina sana. Menghimungi orang tuh mau himung ada nang digayai warab bang. Ati menghimungi orang tuh naraktir makan kah, menghimungi orang namanya, memberi duit kah, itu menghimungi orang namanya. Ya kah, itu lebih hebat, lebih abdal daripada beribadat 60 tahun. Barang sekali-kali barang anu traktir kawan ke warung, beri makan anu membayari di warung, membayari pentol, belajar. Kita tuh belajar. Jangan asa kehimungan. Alhamdulillah ya kawa disimpan duitnya artinya ya kah. Kenapa ketika mau keluar hendak keluar kurang bayari, hendak keluar kurang bayar, kehimungan lah. Engken tuh kehimungan lah. Aturannya biasakan gitu, biasakan gitu. Dan kelima, berkah pada hartanya. Orang yang ketujuh bababari itu berberkat hartanya, berberkat dan meluaskan rizkinya. Nah rizkinya meluas, benyaman ya kah. Firman Allah, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu. Dan barang yang kamu nafkahkan daripada sesuatu, apa aja nang ikam julung ya kah, apa aja nang ikam julung, maka yaitu digantikan dia. Nah digantikan Tuhan. Nah ini amalan lah, pokoknya amalan sugih ketujuh bababari itu amalan sugih. Dalilnya Al-Quran, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh. Dan yang 5 di dalam akhirat itu pertama adalah ia menaungkan bagi ampunnya pada hari kiamat, pada waktu yang sangat panas ya kan. Habis itu kelebihan kalau di akhirat karena orang kapanasan ini kan naungan. Dan yang kedua ringan hisabnya, ya kan, dihisab karena ringan. Dan ketiga memberatkan timbangannya karena berat. Dan keempat melalukan atau siratal mustaqim, dan nyaman karena lalu di tidian siratal mustaqim. Dan kelima bertambah derajat di dalam surga, derajatnya bertinggi. Kadingan masuk surga aja kata gurai, derajatnya nang bertinggi ya kan. Dan jikalau tiada di dalam sedekah itu kelebihan melainkan doa orang miskin juga adalah sebenarnya bagi orang yang berakal, gemarlah ia padanya. Jadi ujar pengarang ini jakanya adalah orang bababari lawan orang itu kededa kelebihan apa-apa, hanya sekadar doa nang dibari aja nih, doa orang nang dibari aja mendoakan itu aja nih ya kan. Itu gin sudah sepantasnya bagi orang yang bakal ketujuh bababari. Kada dapat kelebihan apa-apa kada, tapi bila inya bababari nang dijulungi ini zaman doakan nih, itu gin aturannya orang bakal tuh imong sudah, apalagi ya kan, apalagi dan betapa hal dan ada di dalamnya bababari itu, dan ada di dalamnya. Apakan lagi bahasa kitanya bila orang ketujuh bababari di situ terdapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Apakan lagi biar kada dapat ridho Tuhan nih, padahal nih bila orang bababari itu ingin orang susah aja mendoakan itu himbung aturannya sudah ketujuh sudah, apalagi bila orang bababari ini Tuhan nang ngomong. Dan menolakkan bala dan menolakkan mati di dalam kejahatan dan membencikan syaitan. Apakan lagi ya kan. Dan diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Abdullah bin Zabir
berkirim kepada Siti Aisyah dengan harga 2 kais. 2 kais itu 2 kadut. Ini pernah lah dikit lagi. Abdullah bin Zabir Sidin pernah berkirim 2 kadut kepada Sayyidah Aisyah dengan harta 2 kais 2 kadut. Ada padanya 80 dan 100.000 dirham. Isi kadut itu sebuting 80, sebuting 100.000 dirham. 100.000 dirham nih. 100.000 dirham. Dirham itu apa? Perak lah. Berarti berapa tuh? 1 dirham itu berapa? 2,8 gram perak. Anggap 2 aja lah, kita anggap 2 aja nih. Kalau 100.000 dirham, sedirham itu kita anggap 2 aja nih, berarti 100.000 berapa dirham tuh emang? Berapa? 200.000 lah. 280 lah. Kali perak berapa? 25.000 kali bang, 25.000. Nah 7 juta isi duitnya, sebutin kadut nih. Sebutin kadutnya 80 tadi lah. 7 juta berduit dibagi orang nih. Maka tatkala ia hendak berbuka puasa, waktu itu sih puasa lah. Maka membahagi ia akan sekaliannya antara manusia. Jadi itu dapat duit amplop nih dibagi-bagi. Masya Allah, bilangah nih. Maka berpetang-petang tiada ada padanya suatu daripada dirham. Habis gurai, habis. Ini pernah nih gurai apa? Cerita sedikit dulu lah. Diundang orang pertama belum diundang, maka jauh. Diundang ke Liang Anggang gurai. Diundang ke Liang Anggang. Lawan kawan makan beran 2 buah, 4 tuh lah kan. Jadi gurai sebelum bulik ya kan, jadi jalan kawan kita singgahan. Nah, makanan kita, makanan lah lawan kawan. Nah, tuntung makanan, bayar ya. Bawa bulik ke rumahnya kah hitungi. Tekor ya. Tekor ya lah. Sing habis nih, sing habis. Maka berpetang-petang tiada ada padanya suatu daripada dirham, ada lagi. Maka tatkala ia hendak berbuka puasa, katanya, jadi ketika sidin sore hendak berbuka, bepandarin lawan Jariyah, hai Jariyah, bawa bacaannya, bawa lah, bawa juga, bawa olehmu akan pembuka puasaku. Anu sih bawakan sini bang, apa hendak berbuka ulahkan apa bang, ulahkan apa nah. Maka didatangkan roti dan minyak zaitun. Dibawakan roti lawan minyak zaitun juga palit ke situ lah. Maka berkata Jariyah itu baginya, jadi ujar Jariyah nimbah membawakan roti ya kah? Tiada adakah kuasa engkau ambil daripada harta yang engkau bahagi pada hari ini? Jakanya duit tadina jangan pian habisakan ya kan, bahwa engkau belikan bagi kami daging, jangan nukar daging 1 dirham barang ya kan, kalau sudah habis berataan katanya. Jadi Jasidin, jikalau engkau sebutkan daku sanya aku perbuat akan Jasidin, jangan jika bepadah tadi untuk perahan naik. Jangan bepadah tadi untuk perahan. Ini artinya apa bro? Artinya orang-orang soleh itu ketika sudah inya bebeberi, kadingat lagi gurai. Gesan sorang kadingat nih nah. Kadingat mudahan kita kawai dan mudahan kawai ya kan. Ahlak orang-orang soleh itu mereka apa? Ketika bebebari itu sampai kada ingat gesan sorang. Ini jakanya orang kada belajar adalah ada orang kada belajar bubungulan seorang apa dahan kejadian itu lah orang kada belajar. Tapi kalau orang belajar ini akhlak tertinggi, kayak ini akhlak tertinggi. Orang belajar tuh kayak ini akhlak tertinggi. Meskipun seorang menderita asal orang nyaman ini akhlak tertinggi. Tapi kalau orang kada belajar kejadian seorang kejadian aduh ya kah.
mungkin situ dulu Allah ada bisa mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, dan berkat guru-guru kita berataan, dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita dan dosa orang tua kita serta dosa jiran dan tetangga kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan orang-orang yang ikhlas menuntut ilmu, lawan orang-orang yang soleh. Mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan taufik dan hidayah di dalam hati kita, dan kita kawal mengamalkan ilmu yang telah diajarkan oleh Rasulullah lawan kita, dan kita kawal mengamalkan ilmu-ilmu yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawan kita. Amin amin ya rabbal alamin. Ala bihi syaifun al-fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.